Denawa ngamuk di istana negara Amarta karena dia pikir Prabu Dharma Kusuma yang udah ngumpetin Abimanyu putranya. Geger seluruh Bajabala negara Amarta, prajurit Juantama, terutama Nakula Sadewa yang menjaga keadaan istana negara Amarta. Sampai nyena Nakula Sadewa di hadapan Puta Denawa. Baik, ada apa kakak? Kacau keadaan istana negara. Wah, itu Buta Denawanya ya. Kalau kita tangkap keadaan itu Buta Denawa, berantakan ini teh negara Amarta, dia punya istana. Nggak disangka Buta Denawa bisa masuk ke istana, bisa lolos dari penjagaan ketat keamanan negara Amarta. Kurang ajar diri sampean Buta Denawa. Jangan lagi Nakula Sadewa seluruh Bajabala negara Amarta, suruh keluar, suruh keluar, suruh keluar. Dianggap ini teh istana kosong pada diri sampean Buta Denawa. Ningali buta denawa di sana Nakula lan Sadewa putra Pandu Dewanata. Kurang ajar diri sampean buta denawa. Siapa yang kasih izin diri sampean masuk ke istana Indraprasa? Ya buat diri aku sih diizinin, gak diizinin juga tetap aku bakal masuk ke istana negara Amarta. Berani diri sampean jadi pengacau ini di negara Amarta, kurang ajar. Siapa yang ngacak-ngacak ini istana? Siapa lagi kalau bukannya ini? Hah? Sebelum Dharma Kusuma keluar, sebelum Dharma Kusuma kelihatan, kalau perlu ini teh negara Amarta diambil pada aku, negara Amarta direbut pada diri aku. Udah kakang jangan diajak pusing lah. Wajah buta denawa cari mati sana. Siapa ini coba-coba mengganggu diri aku, dikejar mati di dalam istana pada diri aku. Nakula Sadewa keluar semuanya merasa jadi laki-laki ini di negara Amarta. diri sampean nih. Kakang Sadewa juga nggak rasa kuat ini ngelawan Buta Denawa. Mana Kakang Bratasena? Tadi mah ada di perbatasan negara mata. Ayo kita kasih tahu Kakang Bratasena dan mudah-mudahan Kakang Bratasena bisa ngusir Buta Denawa. Nakula lan Sadewa bakal menemui Bratasena. Kalau diceritakan bertemu, kita ceritakan Dawala juga Nala Gareng menemui Gatot Kaca Satria Pringgandani. Juragan tewas keadaan negara Marta, juragan juga juragan Abimanyu tewas juragan. Ada apa Dawa? Kembali diri sampean. Ada apa Dawa? Coba kemari dulu diri sampean. Ini mah kudu juragan yang turun tangan, juragan cilaka kacau negara Marta. Duduk dulu, duduk, duduk, duduk. Kudu juragan yang turun tangan, duduk dulu Nala Gareng, duduk, duduk. Ada apa diri sampean datang di hadapan Gatot Kaca Dawala juga Nala Gareng? Lu yang ngomong, Reng. Ya Kang Udel aja yang di depan. Kita mah bukan apa-apa kalau ngomong sama orang gedean suka grogi. Lah grogi apa? Lah grogi mah nggak bisa diumpetin. Boro-boro sifatnya ngomong sama juragan Gatot Kaca. Kemarin saya ngomong sama Pak RT, saking grogi-groginya apem 2 piring habis pisan. Bukan lapar, nggak kerasa itu teh. Saking ngilangin grogi, ntar udah nyomot apem, ntar udah nyomot apem. Jangan sampai tangan ngegeged aja, ntar apem dicomot. Si Gareng sih. Jadi begini juragan, datangnya juragan di Pati Arjuna di hadapan juragan Abimanyu, maksa supaya juragan Abimanyu mau ditikahkan pada anak raja negara Astina, si Mining Kuring. Bukan si Mining Kuring, tolol, si Mining Kuring. Si Mining mah saudaranya Pulung. Terus cuman juragan Abimanyu rasa nggak siap dia berumah tangga. Sebab apa? Dia teh pengen nyari pengalaman dulu, pengen nyari ilmu dulu yang sebanyak-banyaknya. Penjuragan Abimanyu mah sama bapaknya, dia mah di mana ada pertapaan ilmu, di mana ada perguruan ilmu, dia pengen belajar. Ada ilmu ini, pengen punya ilmu ini, ada ilmu ono, ada yang ngunjukin, pengen belajar ilmu ono. Makanya juragan Abimanyu mah biar kelihatannya lembek, tampangnya lemah juga lu. Bahasa kasarnya mah jangan lagi tibang dibunuh, dia mah dibom hingga meleduk. Saking apa? Saking kekuatan ilmu. Lah ilok dibom gak meleduk lah. Ilmu rek. Ilmu mah lu nggak percaya nih orang mah. Kalau yang ada ilmunya sekarang ujuan sudah gede-gedenya, terus dibacain ilmunya lah, datang serap, berhenti, banjir. Kalau model mau bercanda mulu sih. Gue juga sama, dapat dari orang tua gue, Reng, ya, dari Bapak Semar. Apaan? Cincin, kalau nggak salah itu cincin namanya kinyang garam apa. Kalau kinyang garam, kalau makainya sebelah kanan, sebelah kiri kudu ada timpalnya, takut nanti ngapa-ngapa. Timpalnya kinyang perak. Terus asal udah kenyang merem, baru dah. Udah, jangan diterusin dah. Ini tereng bahannya disiarin di radio Suara Mustika, di YouTube ongkoh karang live streaming. Tadi ge Pak Haji Japri di YouTube minta disebut-sebut. Dah, makanya kudu lebah alus di lebah ini mah, kudu sebagus-bagusnya. Pak Haji Japri Batu Jaya. Sekarang kita pengen lihat nih acara malam ini, kita setel aja YouTube Kembang Eceng, ketik Kembang Eceng, terus subscribe, dicocol lah, keluar udah, Reng. Lu lagi ngomong, sinden lagi nyanyi. Buka Kembang Eceng, pencet dah klonengnya. Loncengnya tolong, bukan klonengan tukang kembang eceng dipencet, bisa klenger. Iya, yang namanya hidup memang butuh hiburan nih man. Iya, dunia kita cari ya bakal paribasa siang malam. Dunia kita cari supaya ini punya, itu punya, ono punya. Waktunya kita mati mah padanya ke bawah. Mati mah paling juga tibang bawa kain putih juga nggak ada pinggirnya tuh. Ngapain atuh di dunia mah kita cari kesenangan? Sebab yang namanya senang, yang namanya bahagia, nggak kudu banyak duit, nggak kudu banyak harta. Sebab yang namanya senang mah adanya di pikiran, adanya di hati kita tuh. Pan macem-macem orang senang mah. Ada yang senang mancing ya man, siang malam. Orang mah kalau udah senang, kalau udah hobi mancing, kuat banyak geledek, ayo aja di pinggir empang, karena emang hobi. Kumbul dia liatin, dia plototin kumbul, udah nggak mikirin apa-apa. Padahal mah kalau dia balik dimaki-maki sama bininya itu teh. Begitu dia liatin datang tuh, baru ditarik aja itu kumbul, udah girangnya kayak apa tahu. Kalau yang hobi mancing, begitu diangkat saja, cepril, busut udang. Yuyu kesal banget sama Yuyu, masih senang juga yang namanya hobi. Sekarang kita resep nyawer, kita resep sama suara artis, lagu artis, atau sinden suaranya atau goyangannya, bukan berarti kita demen sama sinden, bukan. Karena orang yang resep mancing ge, ikannya mah belum tentu dia resep makan. Tuh. Lah, saking kita hobinya, bari disebut-sebut sinden ya, lu bari nyetel radio. Apana Heri anu bager anu sayang, bari merem melek ya, bari ngisep rokok, anu sayang anu bager, terus klebuk aja, ditendang sama bininya. Orang anu sayang anu bager, enak aja lu, anu sayang anu sayang, apa ini laki gue tolol tuh. Iya, sayangnya kalau duitnya ada, duitnya kagak tahu temenanan. Cuman bukan berarti kita resep kesinden, sekali lagi, karena emang kita hobi suara. Resep dari mana sinden potongannya? Ih, kayak ban radial. Itu teh bangun sakit, Pak. Oh, itu bangun sakit. Iya, itu teh bangun sakit. Lo bangun sakit gemuk begitu, bagaimana nggak sakit? Ya, kita doain juga ya, Man, buat keluarga besar Ma Ijo, Bapak Ijo, juga RT Tamin yang lagi kurang sehat, biar sehat, biar waras. Ma Ijo, Bapak Ijo, biar sehat terus, biar waras terus, gampang milik rezekinya. Anak buahnya juga biar pada diijabah, tujuannya bisa terlaksana ya, Man. Tahun depan kita bisa ketemu lagi, sebab udah hampir 2 tahun ini loh, gara-gara si koprit ya, Kopit rompit, bini gue tolol, kita nggak main-main. Gara-gara Covid lemari habis, kulkas kejual, nabuh kagak. Gara-gara Covid rumah gue lega. Rumah lu lega lo? Lega banget gua semenjak Tuh, alhamdulillah. Orang-orang mah Covid nggak punya apa-apa, dia mah rumahnya lega. Lu tambahin leganya. Lega. Lega, iya, lu tambahin ke samping, ke depan. Orang kata lemari habis gua jual bangku. Buset, lemari kejual, buku laurup lega tuh bagus, bini lu nggak kejual. Ya gitunya mah dia mah bininya nggak tapi laku ya, gitunya 4.000 mah 8 orang laku kali lu. Macam udah ada aja yang diterusin aja begitu mah dah, nggak resep dah ini begitu mah, resep. Jadi adanya diri sampean datang ini ke negara Pringgadani ada apa dawala? Pertama, yang tadi saya bilang Juragan Abimanyu teh karena emang nggak mau dipaksa sama dia punya bapak Juragan Dipati Arjuna, lari sekenceng-kenceng, diuber-uber. Kalau sampai kejadian Juragan Abimanyu kena ketangkap sama Juragan Dipati Arjuna, udah nggak bisa saya bayangin dah. Sekagaknya meninggal dunia atau gugur juga pada patah mah tentu, sebab malum Juragan Dipati Arjuna apa nih mah kalau udah emosi ngomong mah emang jarang Juragan Dipati Arjuna, cuman kalau udah emosi ada ini teh buta denawa asal muasal dari mana diri sampean juga perlu tahu siapa nama sampean. Ya kalau soal asal maku dari Madukara, buset ilok. Nama lu? Nama, coba nama. Nama aku Arjuna. Ngaco ini setan ini dah. Lah ilok Arjuna potongannya kayak gini. Karena menjuragan mundur dulu. Saya yang mau tahu ini kemampuan buta denawa sampai di mana, hitung-hitung saya nguji, jangan Del, jangan. Biar aku aja nih, saya aja juragan, aku aja, saya aja juragan. Mundur di sini, mundur. Ntar juragan nggak tahu kalau saya sekarang udah jago. Sekarang saya udah banyak ilmu. Ya kemarin selama 40 hari saya nggak makan nasi. Puasa. Lah, emang bulan mulut, puasa mulut. Ya kayak orang-orang nggak makan nasi, paling makan pesor, lontong, kupat, si udel. Jadi kalau diri sampean nggak tinggalkan ini negara Marta, aku Gatot Kaca Satria Pringgandani penjaga keamanan ini negara yang bakal mengusir diri sampean secara paksa. Coba-coba begini aja Gatot Kaca, daripada kita ribut menggejak gak ada untungnya, suruh keluar aja Dharma Kusuma. Asal Dharma Kusuma keluarga udah, aku mah nggak ngajak ribut, nggak ngacauin ini keadaan negara Amarta. Kata udah jangan banyak musyawarah, juragan, saya udah pengen beberes dulu. Tahan dong. Saya berantem ya kagak boleh, biarin saya goreng nasi dulu ya, juragan. Juragan mau ditaruhin telur apa mau ditaruhin kecap? Si Udel macam-macam diri sampean. Hati-hati, juragan ya, rasa diri saya bukannya tibang sekedar sakti ini, mampir-hampir semuanya yang ada di negara Amarta juga nggak ada yang kuat. Keluarkan seluruh ilmu penemu aci pengerti jampe pemakai diri sampean. Coba-coba Gatot Kaca nggak, coba kenapa punya nggak bisa. Jangan lagi Gatot Kaca satu, keluarin saudara-saudara sampean Gatot Kaca. Jangan lari dari sampean. Bagaimana Dawala? Bagaimana keleh? Jangan lagi saya penjuragan juga keleh. Saya tiba nguji kesaktian saya, nguji ilmu saya, padahal mah juragan udah saya keluarin ajian lampah lumpuh, ajian serat jiwa, ajian waringin kurung, rawe-rawe lotek. Udah. Irasa diri aku ini teh bukan buta denawa sembarangan Dawala. Ya aku mau tanya pada Ibu Wararimbi. Jadi juragan mau balik ini ke Pringgadani. Ya sebentar, nggak bakal lama. Sebab Ibu Wararimbi mempunyai ilmu, punya pengebisa yang bisa tahu apa jayanya ini buta denawa. Juga kalau umpama dia asal air juga bisa ketahuan, asal api juga bisa ketahuan. Berantem sih nanya sama emak dulu. Iya. Kagak malu apa juragan? Gue bilang sama emak, "Is, ini mah cuma mau tahu aja kelemahan ini Buta Denawa di mana kelemahannya." Dewa, tunggu, aku bakal datang lagi di ke istana negara Marta, bakal diusir. Reng, ada apa kau dia? Kita bilangin bapak kita, Reng. Wah, kacau ini di negara. Dawala Nala Gareng bakal menuju ke Tegal Karang Tumaritis, mau ngasih tahu Ki Lurah Semar Badranaya. Belum diceritakan sampai Kita ceritakan sampainya Bratasena di hadapan Buta Denawa. "Eh, jurik, merah diri sampean dari negara Marta. Aku Bratasena yang bakal mengusir diri sampean." Tidak meninggalkan ini negara Marta, tak pateni diri sampean bangsat. Bratasena yang lain si mungkin takut pada diri sampean, tapi aku memuai takut sana. Bratasena itu Yaman. Singa kurang aja dihiji jasa semua sing sewaktu. Hade basah hade budi Bang Mawi Batu Jaya Karawang Tulang bener jenggu mati. Tukang gohong dalam nawi. Pikir aku siap teliti Turutin mau jenggu mati. Tidak saranku agama, tidak saran baik agama. Satria Unggul Pawana Pandu Dewana Putra, iya. Pandu Dewana Putra. Bangsat diri sampean Buta Denawa, berani bikin kekacauan ini di negara Marta. Sama aja diri sampean pengen kehilangan nyawa, sama aja diri sampean pengen modar bangsat ini. Mati mau ya mati, nggak mau ya mati. Tinggalkan ini negara Marta, gampang ninggalin. Sekarang Dharma Kusuma datang di hadapan diri aku, sekarang juga aku pergi. Hah? Malam Dharma Kusuma datang, malam juga aku pergi. Jadi Kakang Dharma Kusuma mesti datang di hadapan diri sampean. Itu syarat dari diri aku. Umpama Kakang Dharma Kusuma gak datang di hadapan diri sampean, moal pergi. Berani. Meni diri sampean pada Bratasena. Yang lain sih boleh, tong boro sifatnya berantem, denger nama Bratasena ge udah lemes. Tapi buat diri aku jangan lagi sifatnya kalahnya diri aku seri melawan Bratasena, minta dikubur hidup-hidup. Wah, nyombong, kurang ajar diri sampean, benar-benar mau nyari gara-gara. Tahan, aku punya pengemis buta denawa. Yang jelas bakal dibuat kacau ini negara Amarta kalau Dharma Kusuma nggak keluar. Jangan lari putra tidak. Bangsat diri sampean putra denawa. Berani bikin kekacauan ini di negara Amarta, sama aja diri sampean pengen kehilangan nyawa, sama aja diri sampean pengen modar bangsa. Mati mau ya mati, nggak mau ya mati. Tinggalkan ini negara Amarta, gampang ninggalin. Sekarang Dharma Kusuma datang di hadapan diri aku, sekarang juga aku pergi. Hah? Malam Dharma Kusuma datang, malam juga aku pergi. Jadi kakang Dharma Kusuma mesti datang di hadapan diri sampean. Itu syarat dari diri aku. Umpama kakang Dharma Kusuma nggak datang di hadapan diri sampean, moal pergi. Berani diri sampean pada Bratasena, yang lain sih boleh, tombol sifatnya berantem, dengar nama Bratasena ge udah lemes. Tapi buat diri aku jangan lagi sifatnya kalahnya diri aku seri melawan Bratasena, minta dikubur hidup-hidup. Wah, nyombong, kurang ajar diri sampean, benar-benar mau nyari gara-gara. Tahan, aku punya putar dawa. Yang jelas bakal buat kacau. Thank you.